po digdi sa DZGB. Ini po si Jenny Balyaran with Monsignor Crispin Bernarte and taod-taodon ta po sa nano mga tugang habang pigaayos po ang sa tuyang linya with Mons Chris. Live ang sa iyang satellite sa Bakakay, okay? And sa rupa, uruatyan po makakaibahan taman si Reverend Hill Oliver. Ayan, ang sa tuyang saro na naman. Siguro makusugon ang pwersa ta digdi po sa programang Lakaw Maghiras ta may panibago po kitang kaibahan po digdi sa programa si Reverend Hill Oliver, siya po sarong deacon kang Legazpi Diocese. Kaya naman po uruat sana mahihiling ta po kung baka nindo ini mga taga Ginubatan ang aram ko dakol po kitang mga paradagog from Ginubatan. Kaya naman pwede po mag-upload mag-text sa 0938-891-5475. And live man po kitang ngunyan sa tuyang Facebook page via DZGB News Online. So bali po medyo blurry muna si Ate Jen sa camera dahil lang sa mga equipment. Igo po kita ning special broadcast po dyan sa Ibalong sa pagbubukas kang celebration kang Ibalong Festival digdi po sa Legazpi City. Kaya abangan po nindo dyan ang tropa sa Wangan, sa Ibalong Park with of course sa pangingenot po ni sa muyang Vice President for Programming si VP Henry Maceda. Ang bilog na tropa po kang DZGB para sa special coverage. And batiyang kuman muna ni belated happy birthday ang sakuyang namumuota na ina si Maria Elena Balyaran. Happy birthday, Mama! See you tomorrow! And congratulations man po sa bilog na pamilya kang Diocesan Commission on Family and Life dahil lang tanaging matrayumpo ang pagkundusir po kang Family Congress, ang kainot inoteng Family Congress po digdi sa Bicol Region na sabi nga ni po sa pakikipag-urunta kay Reverend Father David Domas Ramoso, uminabot sa sobra 2,800 ang naging participantes po sa nasabing Family Congress. And congratulations po sa Gabos and of course sa Commission on Family and Life and the Diocese of Legazpi sa gabos na organizers and the technical team. So congratulations po. So okay na po, kaibata sa lado technical si Kuya Jun Napoles with Monsignor Crispin Bernarte. Good afternoon po, Mons Chris. Good afternoon, Jen, pero di ta ka pa nahihiling. Opo, Mons Chris, igaayos mi pa po, Mons. Ayan, nahiling mo na po ako, Mons. Day pa. Mons, nailing ta ka na, nailing ko na sa imong magaya-gaya as in nakaka-inspirar na ulok na smile. Okay? So siguro ayan, okay na. Sige po, Mons. So habang inaayos po, Mons Chris, na-mention ko po kang kasubaago na magiging kaibata po ngunya na pagkahapon si Reverend Hill Oliver. O yun. So, Mons Chris, siguro mas maray po kung ikaw mismo po mag-introduce po sa iya kung ano ang background kay ni Rev Hill Oliver. Very good partner ha. Na minsan dahil pag kita naghihilingan, at least nagdadangugan kita ngunyan. Opo. So, maugma kitang ngunyan ta sabi mo nga ni kasbago nagdadakula na sa tuyang pamilya sa Lakaw Maghiras. Ikuha naman kita bagong partner Yes, na opo. matabang sa tuya tangani na mas lalo na maging makahulugan ang lakaw kan sa tuyang programa sa mga maabot na aldaw. Ang bago niyato na pag-iriba sabi tang bagong partner digdi sa programa sarong diakono. Ang diakono mga tugang iyon huring lado kan sa indang pag-andam bago ordinan na sarong padi. Kaya ining sa tuya na diakono sa herak ning mahal na Diyos after several months magiginaman na sarong padi. Asin magayunon, nangunyan yaon pa sana siya sa paghanda bilang sarong diakono, yaon na siya nagkaigwa kaining atraksyon pagkamuot sa paagi kang pag-ibanghelisar gamit ang social media. Kaya magiging parte kan sa tuyang pamilya.
nag-adal digdi sa tuyang lokal na seminaryo, nag-graduate yan sa CP, nagtapos duman sa Naga, asin ngunyan yao na sa tuya. Asin ngunyan bilang sarong diakono, naglilingkod siya sa sadiri niyang parokya duman sa Ginubatan, sagkod na apudan o kaya umabot ang panahon na apudan siya para sa ordinasyon sa pagkapadi. Kaya sa tuyang i-welcome mga tugan, ang sa tuya na bagong pag-iriba digdi sa programa si Reverendo Padre Hill Odiver na ang nickname kan, ang lulo kan mga tugan, Dibs. Kaya siguro amada daw nindo pigapod ko Reverend Dibs or Deacon Dibs. Okay. So sinord ka sa Odiver kumang kinuha sa manusungaran. Okay. Kaya minsan day taka pa nahiling Reverend Dibs, wini-welcome ta ka. Hopefully sa madaling panahon maayos ang koneksyon asin magkahiriling ko kamo. So welcome. Yes po. Okay, good afternoon po, Rev Hill. Welcome po digdi sa programang Lakaw Magheras. Ang sa imo pong pagbati. Asas daw iyo pong kabusta mga parantaway. Go ahead po. Salamat Abi Mon sa magayuno na introduction. And ini po salamat man sa pag-imbitar sa partner. Jen. Sa partner. Okay. Siringan kay Mons, maray na po sa mga nagdadangog po ngunyan digdi sa tuyang programa ang Lakaw Maghiras digdi sa TCGB. Yes. Medyo makanervyos ang tabi Mons. This is my first time. Taod-taod ka yan at home ka ng maray. Talaga, you will love this ministry, you will love this program. Kaya, Yes. daing problema ang nervous ang party yan. Mawawaraan na lang po yan, Mons Chris. Ako ang magayuno na ining oportunidad. So, ano sa na iyan? Iyon mga pagpuon. Opo. Kaya, Apo. ngunya na hapon, minsan na, by the way, partner na Jen, nahihiling nindo ako, sabi nindo. Yes po. Nailing po ikaw, Mons Chris. Secret muna kaming duwa, okay? Kung nahihiling nindo ako, Opo. sabi ko, nahihiling ako sa Yes. Facebook. Tama po, Mons Nahihiling Chris. ako sa screen mo Yes. niyan. Opo. Okay? Opo. So, sa madaling panahon, mahihiling kitang gabos. Asin mo niyan na hapon, espesyal na aldaw ini, espesyal ang satuyang programa. Ta satuya ini na iatang, idedikar sa satuyang mahal na ina, si Santa Maria, sa duwang okasyon. Ngunya na aldaw, satuyang siniselebrar ang Queenship of Mary. Buot sabihin, ang sayang pagkareyna sa satuyang buhay, ang sayang pagkareyna sa bilog na kinaban, ang sayang pagkareyna sa bilog na simbahan. So, sa okasyon na ini, kita man naghahanda, partikularmente ang Banwaan Kambakakay Albay sa gigibuhon na Camino de Maria sa Aga. Camino de Maria sa ruining pagbaklay, pasiring duman sa pinangyarihan kan aparisyon kan mga taon na nakaagi duman sa puon kan bulkan mayon diyan sa barangay kan Bongga. Kaya ini an sa kuya na minawot na tawan takidoon ngunyan tangani na matabangan ta itong mga nagdidibusyon ki Santa Maria dahil tasyan ina niya to gabos asin partikularmente itong mga naghahanda para sa Camino de Maria sa Aga diyan sa puon sa Kapilya Kambongga bako tabi duman sa simbahan kang parokya duman sa Kapilya diyan sa Upper Bongga diyan mapuon ang pagbaraklay ang pagtukad pasiring duman sa puon kan mayon na inaapuntang apparition site kan sa tuyang mahal na ina. Asin yan ang sa kuyang ihiras ngunyan na ipasabot sa gabos kung ano ang history ka ini, kung ano ang pinunan ka ini. Opo. Mons Chris, may ipinaluwas po baga yung Legazpi Diocese na Diocesan Circular number 33
kung saan po opisyal na ipig-anunsyo po ni Most Reverend Joel Z. Bailon ang satuyang obispo po na ang gigibuhon po ang episcopal coronation kang venerated image kang Nuestra Señora de los Desamparados sa Enero 31 sa masunod na taon. Dakula po ba ini Mons Chris na preparasyon, and very important na aramon ta po ang background mismo kang story kay ni Nuestra Señora de los Desamparados. Kasi to be honest po Mons Chris and Rev Hill, kung magrani po Mons Chris sa fiesta sa Bakakay, di ko po maaraman na may apparition po palan sa Bakakay. Then igwa po palan kay ining special na istorya po si Nuestra Señora de los Desamparados Mons Chris. Yun ang God. As in, iyan, sa tuyang ihiras mo niyan, lilinawon, tanganing masabutang gabos na bako kasanay partner, itong mga nanyog sa to, itong mga followers ta, maaraman maninda ang istorya kaini. Kung nataigwa kayan, pigsabi mong dekreto ang sa tuyang obispo, na pag-abot ka ng Enero sa maabot na taon, pirana sa ng bulan iyan, gigibuhon ang episcopal coronation kaining sa tuyang ina sa titulo ng Nuestra Señora de los Desamparados. Opo. So Mons Chris, ano managad po ang background kay ini, and sain po nagpo ng istorya kay ini Mons Chris? Okay. So kan 1901, 1901, to be exact, 124 years ago, 124 taon na ang nakaagi, diyan sa puon kan Bulkan Mayon sa barangay kan Bonga, ang tribo kan mga agta biglang nakigig ta luminiwanagon duman sa saindang lugar na banggiyan alagad biglang liwanag. Natakot ang mga tao, natakot itong mga tugang niyatong agta sa nangyari. So, naisinda namamatunong, napurisaw. Alagad, bako na ito pangyayari? Naulit pa, ikaduwang beses. Dahil hindi masabutan, yauna, pano na ning takot, pano ning hadit ang bilog na tribo. Asin bako sa nang duwang beses, natuluhan pa. Asin ang ikatulong pangyayari nangyari kan Enero 31, 1901. January 31, 1901. Itong biglang minaliwanagon asin natutuninong ang gabos. Dahilan kang pangyayaring ini, ang Council of Elders, ang konseo kay itong tribo kan mga agta na pinapamayuhan ni Kapitan Domingo, hururon sinda asin an sa indang final na desisyon magpasiring sa simbahan sa Banwa, malugsot hali sa bulod, mapasiring duman sa sentro sa poblasyong Kambakakay, tanganing ipagkonsulta sa mga padi kung ano ang nangyayaring ini. Ta itong mga tugang niyatong agta, bako pa man itong mga Kristiyano, mga pagano ito, dahil pasinda aram kang pagtubod. Ngunyan, pundo nakitata sa tuyang haputon ang sadiri. Nata daw, taang pasabong duman sa tribo, ang pasabong ki Kapitan Domingo na iyo ang pamayukan tribo, na magpasiring sa simbahan, tangani maghapot kung ano ang nangyayaring ito. Sisay daw ang nagpasabong. Posible baga na nagdumangkuta sinda sa gobernador, duman sa pamayo kang kang banwaan, duman sa mga konseho kang panahon. Alagad an desisyon kan tribo na ikonsulta ang gabos na ini asin humagad ning kapahayagan sa autoridad kan simbahan. So nagbaraba ining mga tugang niyatong agta sa panginutan ni Kapitan Domingo na yung pamayukan delegasyon. Asin, pag-abot duman sa simbahan in 1901, nagkonsulta sa mga kapadian. Nangyari man na sa panahon na ito, tulong padi ang
imbelto sa istoryang ini. Ang padi kang panahon, ang kura paroko si Padre Mariano Bersola. Ang sa iyang kwadutor inaapod kang panahon, katabang sa ngunyan sa satuyang pag-apod parochial vicar, iyo si Padre Enrique Balana. Siya man an economos o sabi mo ta finance officer kang parokya kang panahon. Asin igwa pang pangtulo na padi, si Padre Mariano Bañez. Kura paroko ini kan malinaw kang panahon. Alagad dayaday na nagpapabakakay tapig dudungaw an kura kang bakakay na tiyuon niya man sana na igwang kamatian. Kaya ang tulong padi ini iyo ini sa nakonsulto. Asin ang tulong pading ini intiro mga taga-bakakay. Nata daw, takang panahon, nagkabiriyo ini, digdi sa sadiri nindang parokya. Asin, sa paghurup-hurup ninda, ang sabi duman sa grupo ni Kapitan Domingo, day ka mo matakot, day ka mo mapurisaw kang nangyayaring iyan. Iyan mga pamate, manifestasyon kan sa tong kagurangnan. Kaya imbes ikatakot, ipag-ugmanindo, ta igwaning buot sabihon an satuyang kaglalaan. Okay, so parang Mons Chris, ipigkonsiderar ba kang marisibi kang mga kapadean itong impormasyon na igwang araw kay itong pangyayari, ipigkonsiderar po ninda Mons Chris ito as good news, tama ba? Yan, tama, good news ito. Kaya nga itong mga si Kapitan Domingo, Okay. asin pag-iripa sa indang binindisyonan, asin tinawan ning matuninong na send off, magbalik na ngaya kamuduman sa tribo nindo, dahil nindo iyan ikatakot. Alagad ipagpasalamat ang mahal na Diyos, iyo ang mga naghahatod kay ni sa Indo. So, dai pasindang pagtubod na Kristiyano arog sa to. Kundi iyusan ito general sana sa pag sa Inda, and then magbalik iya kamo digdi sa madaling panahon sa tuya ng mahiling kung anong resulta kang gabos. Taduman mismo ining mga padi pinatabian ninda ang sarong lokal na pintor na ang ngaran Quirino Sanchez. Nasabi ni sabi kan padi, ano daw kung iladawan mo ngaya ining istorya ni Kapitan Domingo sa Satuya. So kung paano nagpuon itong pagliwanag, kung ano nangyayari sa inda na ining mga tugang tang agta sa katakutan, nagruluhod, naghahagad ning anuman na tabang. Ngunyan, pagkatapos ng halipot na panahon, ining pintor na ngaran Quirino Sanchez nagbalik duman sa kumbento sa Bakakay, asin yaon naman ang grupo ni Kapitan Domingo, asin sa iyang ipinahiling kung ano ang ladawan na sa iyang ginibo. Drawing duman sa canvas. Asin, ang nahiling duman sa drawing ni Quirino Sanchez, ang retrato ni Santa Maria na nakatindog sa puon kan mayon, asin, ang nauubo, ang aking si Jesus sa iyang walang kamot, asin ang tunyang takyag na kahunat pasiring duman sa mga agta. Kaya tulos-tulos kan mahiling ini kang grupo, ang grupo kang kapadian, ang grupo kan mga tugang nyatong agta sa panginutan ni Kapitan Domingo, sinda nagluhod, nagpasalamat sa Diyos, asin itinao ang umaw, ang paggalang ki Santa Maria na pano ning kabanalan. Asin na pano ning kaugmahan, pasiring na sinda duman sa saindang tribo. Asin ining retrato uladawan, iwinalat sa Bakakay, tadaay pa mang kilugar na makakaganduman sa Bongga.
dahil dai pa man sindang bako pa sindang Kristiyano, dai man sindang simbahan, dai sindaning anuman na altar. Kaya yaon digdi sa simbahang Kambaka kay halawig na panahon, asin dumanagpuon ang pagdebosyon ki Santa Maria nanginaranan kan mga padi na Nuestra Señora de los Desamparados. Nambot sabihon sa tataramo na Kastila ini na Our Lady of the Abandoned or Our Lady of the Forsaken. Dahil susug sa senda, ito si Santa Maria nagdungaw, nagbisita kainig tribo na napapabayaan, nagtitirios na. Kaya dinara ang paglaom sa inda gikan kay Jesus na kagurangnan nadarakan sa iyang ina na si Santa Maria. Kaya ang ngaran kampinunan na debosyon Nuestra Señora de los Desamparados. Asin sa lakaw kang panahon naghibog ang mga tao, nagdakol ang mga tao na nagdedebosyon kay Santa Maria sa titulo na Nuestra Señora de los Desamparados. Asin uminabot ang panahon 1957. So halawigo na panahon, more than 50 years na nakaagi. Ang debosyon nagkalat, ang debosyon naging popular. Pakalampas ning more than 50 years, 1957, ang bongga hinimo ng parokya kan enot na obispo na si Bishop Flaviano Ariola. Mons, may Kanaki na- tapot lang po ako, Mons. Yeah, go ahead. Ito po kaya, Mons, na lugar na tigsabi na dumanso apparition site ni Nuestra Señora de los Desamparados. Kang kaigo po kami ning retreat duman sa Trinitas, asin sa muyang retreat master ka ito po si Father Vlad Echalas. Dinara niya po kami duman, tinuro niya itong lugar na ito. Ano na po ang nangyari po duman mo after ka itong duman sa pag-uurulaya. Iyo? Pagkatapos kan history, madumang kita red sa puntong Sige iyan. po. Dahil yun nagigibun ta sa aga. Ah. And piglalauman ko na maiba ka sa satuyang pagduman sa aga. Yo? So, madumang kita sa puntong ito. Okay. So, ngunyan, namuk na sa parokya Kambonga, sabi Okay. ni Obispo Flaviano Ariola, igwa naman sa nagipermanenteng padi digdi sa parokya, kaya dapat ilipat na ang ladawan duman sa bongga, naginibuhan na ki kapilya para sa iya. So, 1957 iyan. Alagad, ining lipat kan ladawan duman sa bongga, siyempre ikinamundo kan mga tao digdi sa banwa na gulpiw na so nagdedebosyon. Kaya naobligar sa parokya na magibo ki substitute na ladawan. Tanganing ipadagos an pagdebosyon. And after Okay. 2 years, Opo. 1959, naggibo na ki magayon na imahen, pinaapod na kwadro talyado, asin ginipo iniduman sa Espanya, asin iyo na naka-intronisar dyan sa banwa. So, sagkod dyan mo na kita partner, Okay dahil po, Mons Chris. hanap buhay mo na kita. Apo, okay. So, mabalik po kita, Rev Hill, siringon po, Mons Chris. Ang mga reaksyones, mga pagbati sa moyang pagbabalik, oras, 2:33. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pumasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Also, siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned Chef Jesse Sinchoco, as we serve fine dining experience, happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Anhagad kong pamibi ali sa sendo. Danganing ini sa to pagtripo nini, entertainment at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Itagabos may paniningmagan sa lamang saro. Itagabos tiniripo ninyo sa pagkamot. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nagdadangog kamo kay Monsignor Crispin Bernarte asin Jenny Matthew Balyaran. Lakaw, maghiras sa DZGB. Okay, welcome back po digdi sa tuyang programang Lakaw Magheras. Batiun ta po mo namon sa tuyang mga parantabay, Rev Hill. Okay, si Nympha Rebecca Vides, si Rolly Alvarado, maray na hapon po, Ma'am Jen, and Mons watching from Pasay. And hello man kay Philip Balila, kang Santo Domingo Albay, Vargas Irene, okay, si Cinderilla Alvarez, watching from Karamuan, and si Josephine Talatad Perez, good afternoon da po, Mons. Okay, and Rev Rolly Alvarado. Okay. Okay, si Daisy Francisco, si Hana Amor. Okay, and sabi ni 844, good afternoon po, Ma'am Jen. And pig-welcome ma'am po ang marayo na boses ti Rev. Nahiling mi na po siya digdi sa dapdap. Oh. Uyugon mo, Rev. May fans ka na tulos, Mons Chris. Yeah. Maordinahan na Diakono, na-assign pa po duman sa
Quasi Paris kan Santo Cristo dyan sa Dapdap. Marinapon po sa Indong Gabos, asit sa Indong Administrador si Father Atan Kaliha. Marinapon po. Wow. Yeah. Siring man po na nagpapagreet po si Father Austin sa tuyang kaibahan digdi. I-greet ko na lang siya. Father Austin, good afternoon. Good afternoon po, Father Austin. Opo, good afternoon po, Father Austin. Okay. Sige, go ahead po, Mons. Magayon, tanahiling ko ng ngunyang kamong duwa. So, pero magayon ng mga kolor kambado tangon niya. Iba-iba bagay ni Mons Chris. Color. Magayon na itong mga pigbasa mong ngaran, partner na dyan, na minapailing na ang mga nagsusunod sa tuya, mga nagsusubaybay na buot, para rumon ang sa indang naaraman manungod sa pagtubod gikan sa manlain-lain na lugar na sa luwas kan diocese igwa na mga naglihinan nyo, igwa sa Manila, igwa sa luwas kan Pilipinas. So Reverend Dives, Reverend Hill. Yes po. So yan ang sa tuyang programa ta, pinag-iinan nyo kita all over the world. Yes. Kaya sa tuyang ipagpasalamat sa Diyos. Opo. Ngunyan, igwa kita ning hapot, partner Jen, bago magpadagos. Okay, sabi po, digdi Mons ni 822, good afternoon po, nagdadawag man po ako sa radyo, digdi po sa Villahermosa. Mahapot ko lang tabi kung sagkod mo niyan, pigpapasyaran kang mga devotos ang apparition and kasabay ba siya sa tigiing ganyar kang katolikong simbahan na dapat dumanon, especialmente pag araw kang Semana Santa as in iba pang celebration. Okay, yun po, Mons Chris. Go ahead po. Okay, so ang simbag ko na dyan, iyo tabi. Iyo, as in, okay. tatawag ko kay malinaw na paliwanag iyan, kasabay kang punto na pinag-apot kasubago sa tuya ni Reverendo Hill or Reverendo Dives. So, nganing magayon tapuson tamunan istorya and then madumang kita sa puntong go ahead po, Mons. So, sabi ko kasubago, kang 1959, nagkaigwana ki mas magayon na ladawa na pinagibo digdi sa banwa dahil nga ni ita sa original na ladawan ilinipat na sa Bongga. Pong kang panahon na ito, taon-taon igwana kang ginigibong traslasyon. As in kan August 20, ginibo ang traslasyon na iyan. Ano ang bot sabihon? Ang traslasyon mga tugang, bako tabi na translasyon ha, ang iba pagsasabi translasyon. Ang translasyon, translation, ngaya Bicol to English or English to Bicol, yan ang translation. Ang termino traslasyon. Ang traslasyon in English means transfer. Okay, pagbalyo. Taon-taon poon ka ito, bago magpon ang nobinaryo kang kafiestahan sa Banwa kang Bakakay, dinadara ang imahin kan Nuestra Señora de los Desamparados sa Banwa, sa Mother Parish. Minsan nga ni igwa naman na sa diring ladawan. Nata, tulong bagayan sa tuya na tinatawan ning kahulugan dyan sa traslasyon. Enot, ibinababa ang ladawan hali sa Bongga Pasiring sa sentro kang Bakakay sa Banwaan, tangani na girumdumon ang pinunan kaining sa tuyang pagdebosyon. Kung saan nagpuon sa duman sa Bongga, pinadara digdi sa Banwa, tangani na mahiling mapartisiparang kang kadaklan na iyan an lakaw kan debosyon. Puminuon duman sa puon kang bulod, ngunyang kadakul-dakul ang nagsusunod dahil ta ibinalangibog sa Banwaan, ibinalangibog sa bilog na Bakakay. Siring man, ang second point na alukon ang gabos na mga nagdidebosyon ki Santa Maria, ki Nuestra Señora de los Desamparados na magkasararo sa pagbaklay bilang sarong komunidad ning pagtubod sarong simbahan, tanganing pararumon ang pagtubod sa mahal na Diyos sa tabang ni Santa Maria. Asin ikatulo,
tangani na gabos magpasangkob sa irarong kanmanto ni Santa Maria na daday kitang protiran pangatamanon tanganing daina ning mga pabayaan. Iyan ang punto kung natataginigibo niya to ang taon-taon na traslasyon. Kaya bago magpuon ang nobinaryo sa Banwa, nagkakaiwa kan traslasyon. Fiesta an patrona kan Bakakay kan poblasyon kan Bakakay si Santa Rosa. Masunod na aldaw segundo dia iyuman ang kafiestahan digdi ni Nuestra Señora de los Desamparados. So August 30, Okay. Paris Fiesta. Mhm. August 31, Town Fiesta. Okay. Yan ang istorya. Opo. Ngunyan, mapasiring na kita duman sa kahaputan. Okay, go Sa ahead. aga, gigibuhon ang Camino de Maria. Ang paglakaw, ang pagbaklay, ang pagtukad, pasiring duman sa sinasabing apparition site. Na magayon, tanaduman nga ni kambagutang partner na si Reverend Hill. Na hali diyan sa sa tinampo sa highway kunhain an sadit na kapilya ni Nuestra Señora de los Desamparados. Mga 2 kilometros iyan sagud makaabot duman sa apparition site. And mostly kang tinampo sa biunta 99% sementado hali puton man sa na Madali na palan. Bako man palan dipisilon lakawon Mons Chris. Ako man, ngunya na panahon ako. Sa panahon ni Kapitan Domingo, nakakasiguro akong dipisilon ito. Kaya, ngunya na panahon, pasil na sa nampaduman. Okay. Ang kita tangani, sabi tangani duman sa enot na katuyang kan traslasyon na sa tuyang balikan an pinunan kanining magayon na debosyon. Kaya madumang kita sa apparition site sa aga August 23 patiripon alas 4 an aga duman sa kapilya asin 4:30 in the morning pagdaliwawa mapuon na ang pagturukan asin duman mismo gigibuhon ang Santa Misa kung nakaabot na duman sa lugar. Tangani na sa tuya na mamatean ang magayunon na balaog na dinara sa tuya sa paagi kaining sabihon ta milagro kan sa tong kagurangnan sa ngaran o sa tabang ni Santa Maria kang nag-apariser sa paagi kay itong dakulao na liwanag duman mismo sa lugar na pagmimisahan sa aga. Kaya minaimbitar kita gabos sa gabos na naghihinanyog unyang bako sana sa mga kabataan sagkod sa mga gurang na kaya pa na maglakaw, kaya pang magbaklay, kita gabos welcome. Tangani makisumaro kita duman sa pagrupyaw kang pagtubod asin pagpasalamat sa Dios ki Santa Maria na naghatod sa tuya kaining dakulang paglao nakita daay pinapabayaan. Asin tangani man ipasalamat sa mahal na Dios si Kapitan Domingo ang pamayukan mga tugang niyatong agta kang panahon diyan sa saindang tribo na huminira sa tuya kan magayuno na itong experience ninda na kan panahon daay paninda nasabutan alagad ngunyan nasabutan niya itong gabos. Si Kapitan Domingo, pagkatapos kang nasabutan niya na itong paliwanag kampadi, nagpakatikesis iyan, nag-adal kang pagtubod sa banwa, asin nagpabunyag, asin siya naman ang nag-ulakit kang pagtubod duman sa sadiri niyang tribo. Kaya pagirumduman ini asin pagpasalamat kay Kapitan Domingo asin pag-iriba na sinda na mga nakahiling kan liwanag naghirasban sa satuya. Sabi nga ni Propeta Isaías, the people who walk in darkness have seen a great light. Iyo ini nangyari sa tribo ni Santo Domingo. Ni Kapitan Domingo. Opo, may basihan ba Mons Chris na Pwedeng maging santo. Why not?
Pero bako na itong pinagdinibusyonan. Pero itong conversion niya, istorya, talagang istorya din Sarong Santo. Kaya iyan ang satuyang pagtitiripunan sa aga. Ngunyan, so hapot sa tuya ni partner na diakono, ni Reverend Gibbs, na kung ano na nangyari duman, actualmente, Reverend, kung ano sa nahiling mo duman, kung piranang taon na kaagi, iyo mang giraray. Dahil mang kita dumang pinagkaag na building o struktura, linilinig sa ng lugar, kinakaagang kiingramada. Dahilan ta, dahil pa mang kita ki-struktura duman na konkreto. So lambang best na igwang okasyon, nagkakaagta ning tulda. Na magayunon ang kahulugan dahil ta ang tunay na simbahan, bako man itong struktura, ang simbahan iyo ang katiripunan kang katabuhan na sararo sa pagtubod. Asin iyan ang mahiling taduman sa aga. Ang tunay na simbahan. Salamat tunan po, Mons. Kung pwesto ki human bodies na yaon daika itong mga fasilidades, kundi ito sa nang lugar kung saan kita masamba sa mahal na Diyos na nagtao sa tuya ki Santa Maria bilang ina na inaapod ina ning bakakay. Okay, Mons and Rev, igwa bang basihan na natapo maaga pinagigibo po ang Camino de Maria, Mons Chris? Gulpihon ang takayan ang rason. Enot si Santa Maria inaapod niya tong bituon na makaaga. Okay? So, ang bituon dahil manahiling kung alas 11 na Uddo. So, yeah. Opo. Kadiklong pa yan ang bituon nahiling. Ikadua, magayunon na ekspresyon kang pagtubod na an sa tuyang aldaw iinutan ta kang pag-celebrar, pagrukyaw kang pagtubod before anything else. Ta sa oras na ngaro dai pa man kita kung anong mga kasibutan, kung anong mga agenda ta sa aldaw. So tatauta sa mahal na Diyos. And ikatulo, for practical reason, garo dipisil magtuka dumang pasiring sa mayon kung alas 11 na. Baka mababa kita, na kita, natutong na kita, Mons Chris. Okay. Kaya iyan ang mangyayari sa aga. So I repeat, alas 4 ang aga, matiripong kita duman sa kapilya, as in by 4:30 in the morning, abanti na, masarakat na kita duman sa bulod. Dahil kita ning mga bihikulong dadarahon duman. So ano man ang mga bihikulo, auto o kaya motorsiklo, diyan ta igagarahe sa gilid kang kapilya. Gabos kita malakaw pasiring duman. Okay. So mga dahil na makakalakaw sa simbahan na sana po magsimba. Dahil man makakaabot doon. Okay, go ahead po, Rev. May dagdag ka po. Wala na po. Ang ikadukutang hapot, kung ano na nangyari duman sa mga katotobo na nasimbaga na po ni Mons, na istorya na ni Mons. Okay. So, tribo ni Kapitan Domingo. Okay. Mons, okay, so mga para antabay actually, i-cover din po yan, Mons Chris, tomorrow kang DCGB, ang Camino de Maria. Ayun. Very good. And saro pa sigurong idagdag ko tadaidig di data kay ribanan ang saro pang partner si Padre Austin. Yes. Si Padre Austin taga barangay na si Canligao. Okay. Ang patrona kang barangay na Father Austin, Nuestra Señora de los Desamparados. So fiesta man pa sa inda. Dahil ko lang harap kung fiesta sa dahil ba ko ibaman Okay. Adlaw ka fiesta nila. Na kung hilingunta, iyon nasusabi ko kasubago na si Kapitan Domingo asin pag-iriba, itong mga nagkugos kang pagtubod, sinda naman ang nag-ulakit kang pagtubod na ini sa indang pag-iriba. Kaya uminabot sa punto na hali sa bongga, siguro nagsusog sa nakansalog, uminabot man duman sa parte kan ligaw sa duman man hinimo ang kapilya na sa inda
pinagsasambahan. Yes. Kaya sa Nasinsi, Ligao City, iyo yan ang patrona Nuestra Señora de los Desamparados na ladawan nga ni Santa Maria na yaong dyan sa atubangan niya ang mga tugang niya itong agta. Okay. Mons, igwa pa po, digdig hapot, ang pinagagamit ba Mons na imahe, yung replica po ng image sa Mother Parish, iyo po ang pinagamit po Mons Chris sa pagprosesyon ngunyan? Iyo po. Okay. May manlain-lain na image, pero halos parareho man sa ng itsura si Santa Maria kung anong forma pagkatapos nagkatulong anong agta sa atubangan asin itong mga mga dati ng Kristiyano na nagmasid kang mga tao. Okay. Mons, ginagamit okay. itong mismong ladawan na gamit sa parokya. Opo. Mons, di ba po gibuhon yung Episcopal Coronation sa January 26? Ano po ang mission? January 31. 31. January 31. Opo. Yes po. Okay. Ano po ang niyan, Mons Chris? Ano po ang mission? Ano ang inibang mga celebrations ta po Mons Chris ngunyan ar kining Camino de Maria kang nakaaging aldaw nagkaigwa po ning traslasyon. Konektado ba ini digdi po sa celebration na pigaan naman ini pong Episcopal Coronation, Mons Chris? Very much connected ng God. Taan sa tuyang preparasyon para sa dakulang selebrasyon sa Inerong maabot, santaon nagpuon kita kang Inerong tuminalikod. Kaya yaon na kita sa height kan sa tuyang preparation. Na kan Pizza 20, nagkaigwa kan traslasyon, sa aga igwang Camino de Maria, sa Pizza 31, fiesta kan munisipyo kang Bakakay, masod na alaw fiesta naman dyan sa shrine sa Bonga, asin sagkod na umabot ang Enero. Igwa kitang ginigibong kada ultimong Sabado kang bulan ipinoprosesyon ang imahe na iyan dyan sa sentro. Asin sagkod iyan pag-abot kanda kulang kapiestahan sa Enero 31, 2026. So inuulit ko kung nata sa January 31, 2006 dahil itong aparisyon nangyari, sabi ko magkatulong beses. The last apparition nangyari kan January 31, 1901. Kaya ang simbahan susog sa tradisyon kan Biblia nagsisilbrar ning jubileo kada 25 anyos. Kaya ngunyang baga Jubilee year kan simbahan na universal, Jubilee of Hope, natata year 2025. So last 2020 kan 2000 ngunyan 2025 kaya Jubilee year. Kan taon 2001 nagkaigwa kita kang 100th anniversary kang debosyon. Okay, kaya 25 years after sa 2026, kaya next year Jubilee year naman kang Bakakay dahil ika-125 taon kang debosyon ki Santa Maria sa titulong Nuestra Señora de los Desamparados. Siguro inutang ko na ang posibleng hapot. Okay po. Sa lawig na hindi kang panahon dahil naging popularon at siring ay baga kan Lourdes, siring ay baga kan Fatima na sa katotohan mas gurang pa ang debosyon kin Nuestra Señora de los Desamparados kisa Fatima. Ang Fatima 1917, ang Desamparados 1901. Alagad natata daimidbid sa ibang parte sa luwas kang Pilipinas for the reason na yaong kita sarong pobreng nasyon harayuon duman sa sentro kaya dai pa ki mga fasilidades kang panahon. But hopefully in time sa tabang ning mahal na Diyos posibleng magimambagang shrine ining sa iyang harong dyan sa Bonga. Yung mananggad po
saro pa sa ng ermita o saro pa sa ng kapilya. We look forward Yes. sa tabon ni Santa Maria na nagtatalubo, naghibog ang debosyon bilang patrona kambilog na munisipyo, kambakakay, kan distrito, na umabot sa puntong iyan na magkaigwa na naman ning otro shrine idadagdag dyan mismo sa lugar kan Upper Bunga. Opo, lalo na baga Mons and Rev Hill, kung padagos po Mons Chris ang mga arog kaini po Mons na paghiras, evangelization sa mga arog kaiyan po, arog kaini kay Nuestra Señora de los Desamparados, mas siguro Mons Chris, mas mamimidbidan talaga po siya kang tao Mons. Kaya magayunon, so Reverend Dibs, magayunon ang sa imong initial exposure Oo. sa aldaw ni Santa Maria, Quincy Mary niya na aldaw, and in preparation kang Yes. Camino de Maria sa aga. Opo. Kaya mag-iba ka dumantabi sa aga. Day na ini mauli Mons Chris sa ginubatan. Okay. So, Mons, sinabot na po kita ng oras. Okay. Sabi ni Victoria, Maria Victoria Miranda, thank you po Mons Chris, Rev Hill, and Ma'am Jen Sama. Gayon na topic po ni niya na hapon. Okay. Thank you so much man po sa paghiling. And si Rosa Betis, hello. And si Lizazo Villaferte Kit David, and si Homer Realista Lola. Okay, and dakol pa na nakahiling, pero I guess bawi naman kami sa masunod na episode, di ba Rev? Dito na po masaro-saro Mons Chris. Pero okay, ano po ang sa imong mensahe Mons sa tuyang mga paraan tabay bago kita mag-bye-bye? Go ahead po. So, enot, inuulit ko ang imbitasyon. So, inguaw niya to na magkaigwaning panahon, magsabay sa Camino de Maria sa aga, na mapuon alas 4 ang aga ang tiripon dyan mismo sa kapilya ni Nuestra Señora de los Desamparados kan Upper Bunga. Asin, gusto kong tapuson ang sakuyang paghiras sa pagbasa ning sarong excerpt kang gozo kin Nuestra Señora de los Desamparados. Asin iyon ang magiging niyatong closing prayer. Ang banwaan nganing bakakay, ladawan mong mahal yaon dyan. Manta pinili mong untukan, si mubaya dai pabayaan. Sa anuman na pag-alaman, agawon sagkod no arinman. Amen. Okay, Mons, thank you so much po sa saroon na naman na makabuluhan na paghiras po digdi sa programang Lakaw Maghiras, asin antabayanan po giraray ang presentasyon kay ini sa mga masunod na Biyernes 29 po kang bulan ng Agosto. Oy, disperas. Disperas po dyan Mons Chris sa Bakakay, 'di ba? On Saturday. Yes. Apo, Rev Hill, ano po ang sa imong mensahe sa mga paraan tabay? Sa imong imbitasyon man po sa satuya na and of course, pag ano man digdi po sa Lakaw Maghiras before we go. Go ahead po. Salamat po. Asin, yan, padagos po kita na magdangog sa susunod na Biyernes. Yan, magirilingan po giraray kita. Okay, yes, maghirilingan ng din kita po Mons Chris and Rev Hill. Okay? Siring mo na sa to yung mga listeners and viewers. Thank you po sa mga paraan tabay and mag-ingat po kita. Medyo gubot or magabat ang trapiko ngunyan dahil nanta opening po kang Ibalong Festival. So, Mons Chris, thank you so much and see you po next week. And nakaibata sa Lado Technical si Kuya June Napoles. Ini po si Jenny Balyaran. Asinini si Monsignor Chris Bernarte Jr., Asin ako man po si Reverend Hill, Reverend Dibs Oliver Jr. Kami po minapaabot ni dakulang pasasalamat. Ini po ang programang Lakaw Maghiras. Sa indong nahinanyong ang programang Lakaw Maghiras Year 4